Dziś odcinek typowo przyrodniczy. Ruszamy w nocy do dżungli, żeby szukać ciekawych roślin i ciekawych zwierząt. A w poszukiwaniu zwierząt pomoże mi gość specjalny, czyli Kuba Zając. Cześć wszystkim, witam przede wszystkim widzów na przekór. Witam również może moich widzów, jeśli się tutaj takowi pojawią. Chciałem tylko na wstępie samym zaznaczyć, że jestem totalnie podjarany faktem, że raz nie będę chodził po dżungli sam, tylko nie dość, że z ziomem, to jeszcze z osobą, która też ma mega wiedzę i na temat roślin, i na temat zwierząt, więc myślę, że musi się po prostu udać wspaniale. A przede wszystkim dzisiaj tylko ja mam prowiant. Gdyby nie ja, to głód nas dopadnie i nici z odcinka, więc oglądajcie uważnie. Przed wyprawą w głąb dżungli postanowiliśmy sprawdzić tereny zalesione w pobliżu miasta. Okazało się to całkiem dobrym pomysłem, bo w tym zagłębieniu, jak widzicie teraz, czaił się przepiękny gekon. Ale nie tylko gekony spotkaliśmy w tych krzakach. Spójrzcie, jaki ładny, śpiący motyl. A w zasadzie chyba ćma. To ćmy składają skrzydła na poziomo, a motyle na pionowo. Znaleźliśmy pułapkę, a nie wolno łapać zwierzątek, dlatego pułapki się pozbywamy. Co nie jest takie proste. Została przytwierdzona drutem, dlatego musimy ją unieszkodliwić. Cyk i już żadne zwierzątko nie nabierze się na spleśniałego jackfruta. Pamiętajcie, zawsze likwidujemy pułapki. Oczywiście tę pułapkę później zabierzemy i wyrzucimy do kosza w mieście, a tutaj jest gigantyczny krocionuk. O, pięknie. Łapa dla skali. Ile on może mieć? Zdychę? Tutaj pająk z gatunku Heteropoda venatoria. Jest kilka gatunków heteropody, ale to venatoria wyróżnia się charakterystycznym białym paskiem bezpośrednio pod oczami. Jeśli go widzicie, to bez żadnych wątpliwości macie do czynienia z venatorią. Ale piękna. Samica? Czy na pewno nie dorosły sami? Nazwa kanału zobowiązuje. Kuba wypatrzył norę. Ci, którzy znają się na pająkach, będą wiedzieli czego, a ci, którzy mniej, dla tych powiem, że jest to nora ptasznika. Oglądajcie odcinek do końca, jeśli ciekawi was, kto mieszkał w tej norze. Dowiecie się też, na co miał apetyt, bo pierwsza próba wywabienia niestety bez skutku. Poszła do nory. Czas na drugą próbę. Trzymajcie kciuki, może tym razem się uda. Ale jednak nie. Pająk zaszył się w głębi nory, więc do 3 razy sztuka. Ten niepozorny, wypróchniały konar okazał się domem dla kilku silnie jadowitych, nadrzewnych skorpionów. Po czym poznać silnie jadowitego skorpiona? Po tym, że ma bardzo wątłe szczypce, a grubą metasomę, czyli potocznie mówiąc ogon. A teraz przenosimy się już w głąb dżungli i przed nami samica, co prawda młoda, Cynomantis denticulata, z angielskiego zwanej szklaną modliszką, a to dlatego, że młode osobniki są wręcz przezroczyste. Zobaczcie, z jaką gracją porusza się po gałązce tej rośliny. Coś pięknego. On też ma taki fajny ten pancerzyk półprzezroczysty. On wygląda jak mól, nie te mole. No. I to samiec, mówisz? Tak. Po czym to widać, że jest imago, ale malutki? I mały, no i on umie latać, nie? A samice nie latają? Nie, samica może zamortyzować skok, ale nie poleci, nie? A ten już nam chciał odlecieć. Ło, jakie kung fu. Przyjrzyjmy się samcowi modliszki z bliska i dajmy mu święty spokój. 2,5 godziny poszukiwań w 3 różnych miejscach i niestety bez efektów, no prawie. Więc tak to bywa podczas nocnych łowów i tak to bywa też w życiu. Pora zmienić miejsce. Co ciekawego wypatrzyłeś w tych pięknych okolicznościach przyrody? No,
mamy tutaj równie pięknego Argiope. Jest to młody osobnik. Oczekuje na ofiarę, ale czy znajdzie ją w taką pogodę? Ciężko powiedzieć. Widać, że chudziutki. Czyli głodny. A może... nie wiem, jak wygląda dorosły samiec takiego Argiope. Ciężko mi powiedzieć cokolwiek na ten temat, szczerze mówiąc. Younginensis albo versicolor, tyle wiem. Dowiemy się w cywilizacji, bo tutaj nie ma dostępu do internetu. Co my tu mamy za piękność? Przyjrzyjmy się. Mamy pięknego motyla. A co on robi na środku drogi? On spija sole mineralne, które osadzają się na asfalcie. A jak jest duży, zobaczmy, łapa dla skali i spróbujmy go wziąć na rękę. Motyl nie chce współpracować i jest troszkę spłoszony, bo chyba jest motylem dziennym. Czy ty jesteś motylem dziennym? Teraz mamy okazję przyjrzeć się mu jeszcze dokładniej i zwróćcie uwagę, motyle dzienne składają skrzydła pionowo, ten właśnie tak robi, ale oczy motyli nocnych odbijają światło latarki na czerwono. Mamy tu motyla dziennego, którego oczy zbudowane są jak oczy ćmy. Jeśli ktoś z Was wie, jaki to gatunek, to będę wdzięczny za pomoc w oznaczeniu. O nie, on do mnie idzie. 2,5 godziny, żeby znaleźć jednego porządnego motyla. Był drugi, ale nam uciekł. Także przyroda dziś zdecydowanie nie sprzyja. Czas na relaks, regenerację i po odnowie biologicznej będzie można wznowić poszukiwania w dużo lepszym miejscu. Po pożegnaniu ze ślimakiem, po pożegnaniu z motylem natrafiliśmy na nieśmiałego ślimaka, który po oświetleniu zaczyna chować się do skorupy. Spójrzcie tylko, jaki duży. Ślimak czy pająk nie ma znaczenia, warto go pogłaskać. I zobaczmy, jak wygląda jego noga, bo to, na czym pełza, to jest noga. Przyjrzyjmy się jej od spodu. No, prawie jak cząstka mandarynki. Bardzo apetyczny, ale on przynależy do dżungli, więc wypuśćmy go. Mega chętnie bym wam przyłożył paluch, ale nie wiem, czy to będzie roztropne. Trochę mogę pokazać. No to patrzcie. Według mojej linijki wychodzi, że ciała bez metasomy ma po prostu 3 cm. No także nie ma co gadać. Nabite 3 cm. Ale dobra, my ciśniemy dalej, ponieważ u góry... no i właśnie, bo miałem wam powiedzieć. Te schody, bo ja się zawsze zastanawiałem w Wietnamie, czemu są takie schody tak znikąd. Jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi z tymi schodami, to zerknijcie na odcinek u Kuby. Tam wyjaśnienie zagadki tajemniczych schodów z Wietnamu. Czy rozsądnym będzie pogłaskać skorpiona? Nie. Zobaczymy, jak zareaguje, kiedy dotknę go źdźbłem. Nie robi prawie nic. O kurde. No zobaczcie, to jest skorpion wybitnie. Jest tak najedzona skubana, że nawet nie reaguje na ruch. Niesamowite. Ale widać kolec jadowy. Spróbuję wam go troszkę lepiej pokazać. Nie wiem, czy to widzicie. Nie chcielibyście skończyć z tym w swojej skórze. Za mną sieć łowna przątki olbrzymiej. Nephila philippes. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Piękna, dorosła samica. Gdzieś tam na krawędziach sieci są samce czekające na okazję wiadomo do czego. A skoro mamy tutaj piękną i bardzo dorodną przątkę, trzeba ją pogłaskać. Jest bardzo łagodna. Mówiłem o tym w materiale. Najlepszy pająk na pierwsze zdjęcie. Co nie zmienia faktu, że ja i tak pająków się boję. Zobaczcie na ten kawałek piasku czy porostów. On ma czułki i wcale nie jest porostem, tylko pluskwiakiem. Bardzo ciekawy okaz. Zobaczcie, jak się schował i
Poszedł jak dzik w żołędzie. Ale może się uda? Udało się. No piękny. Bardzo piękny pluskwiak. Oprócz pułapek trafiła się siatka, której przeznaczeniem prawdopodobnie jest chwytanie na przykład dzikich kur, kurów bankiwa i drobnych ssaków, bo jest rozpięta od ziemi do wysokości mniej więcej 1,5 metra i ciągnie się przynajmniej kilkadziesiąt metrów w dół. W przeciwieństwie do Kuby nie poświęcam aż tak dużo czasu na montaż materiałów, dlatego mogłem sobie pozwolić na jeszcze parę wycieczek w pokazane wcześniej miejsca. Tutaj śpiąca, a w sumie już obudzona osa, a za chwilę naszym oczom ukaże się pająk wystrzeliwujący sieć. Nigdy nie widziałem czegoś takiego na żywo, nie mówiąc już o tym, żeby uwiecznić to w kamerze. Trafiliśmy bardzo dorodną heteropodę venatorię, ale jest płochliwa. Jestem ciekaw, czy uda się podejść na tyle bliżej, żeby przystawić dłoń dla skali. Doświetlmy i się przekonajmy. No jest przepiękna i bardzo duża. Zobaczcie. Ależ piękny pajączek. Spójrzcie tylko na te oczka i te piękne helicery. I w ogóle ona ma cętki jak lampart. Spróbujmy ją pogłaskać. Uhohoho. Ale dziś wróciliśmy nie po to, żeby pogłaskać heteropodę, tylko żeby bliżej przyjrzeć się ptasznikowi. Chodźcie. Ależ pięknie zapozował nam scynk. Zobaczcie, jak się mieni. Tutaj w połowie ciała on jest jakby zielonkawy, coś jak pióra kaczki. Pierwszy raz widzę tak ładnie ubarwionego scynka. Moi drodzy, on tam jest. Ja już go widzę. Przybliżmy. Jakość nie najlepsza, ale rozmiary jak najbardziej słuszne. A w plecaku mam coś, co skłoni go do wyjścia, nawet jeżeli się spłoszy. Spróbujemy wydobyć ptasznika. Z nory na widok światła schował się jakieś 15 cm od wejścia. No ale niestety nie będzie teraz wyraźnie widoczny, także sięgniemy po gałązkę. Postukując gałązką o pajęczynę przy wejściu do nory, chciałem udawać potencjalną ofiarę pająka, która zaplątała się w sieć. Jak widać, albo był najedzony, albo wystraszony. Nic z tego. Ptasznik jest chudy, a jak ktoś jest chudy, to na pewno nie pogardzi dobrym jedzeniem. Mam tu dla niego kilka drewnojadów. Zobaczymy, czy skuszą go do wyjścia z nory. Od razu konkretnie biorę największego, w razie czego mamy jeszcze 2 rezerwowe i umieścimy go tuż przy wyjściu z nory, tam gdzie czatuje na ofiary. Podłożymy go prosto do pajęczyny. Pająk jest odwrócony odwłokiem i kiedy się zbliżam, to chowa się głębiej, wygląda jakby świeżo wyliniał. Ma bardzo ciekawe ubarwienie. Zobaczymy, co się teraz stanie. Drewnojad próbuje się oswobodzić, ale chyba mu się to nie uda. A pająk cierpliwie czeka. Tam widzicie jego odnóża i fragment odwłoka. Idzie, patrzcie, on tu idzie. O, wow! Złapał drewnojada i od razu go omotał siecią. Nie, drewnojad był już omotany wcześniej, ale czad. Trzymajcie się krzeseł. Zobaczycie, co teraz się stanie. Pająk pożera drewnojada, więc wtykamy ponownie do nory patyk i spójrzcie na to. Wreszcie ruszył,
A teraz będzie najlepsze. O wow, zaatakował patyk, ale on jest silny, o moi drodzy. Ja cię kręcę. Ja cię, jaka piękność. I złapał drugiego chyba drewnojada. No nie. Ale on ma helicery. Wow. Czyżby to był Hilobrachys? Ale chudzinka. Spójrzcie na jego oczy i tutaj widać, że on od spodu ma niebieskie odnóża. Coś przepięknego. Nigdy takiego jeszcze nie widziałem w naturze. Pokaż nam helicerki. Ale... O, wow! Najprawdziwszy Hilobrachys dyscolus. No, wow! Potęga. Potężny ptasznik. Dobra, dajmy mu zjeść w spokoju. Teraz pająk wziął się za naprawę pajęczyny. Widzimy, jak pracują jego kądziołki przędne, czyli te wyrostki na odwłoku, z których snuje sobie pajęczynę. Muszę go częściej dokarmiać, bo straszna chudzina. Kolejnego dnia pogoda była dużo lepsza, więc postanowiłem ponownie wybrać się do dżungli i porównać, jakie zwierzęta uda mi się znaleźć w lepszych warunkach pogodowych. Mamy 17:40. Czekam jeszcze 15 do 20 minut i ruszamy ścieżką do dżungli. Widzimy tutaj, że spacerują mrówki przątki Oecophylla smaragdina. A tutaj coś, co mrówkę tylko przypomina. Jest to pająk, którego strategią jest naśladowanie wyglądu mrówki. Ponieważ wszystkie zwierzęta w dżungli wiedzą, że z mrówkami tkaczkami lepiej nie zadzierać. Pająk dba o kamuflaż tak bardzo, że celowo przesiąka ich zapachem. Posłuchajcie tego. Te odgłosy wydaje nie kto inny jak termity. Powstają, kiedy termity potrząsają ciałem. Te dwa wielkie osobniki to termity żołnierze. One dbają o bezpieczeństwo kolonii. Kilkanaście metrów od kolonii termitów trafił nam się przepiękny owad, bardzo niewielkich rozmiarów, no i już sobie uciekł, ale może ktoś z Was będzie w stanie pomóc w identyfikacji gatunku. Zwykle natykam się na mrówki w dużych grupach. Ta nie dość, że była bardzo słusznych rozmiarów i ciekawego ubarwienia, to poruszała się zupełnie samotnie. Co to jest? A przed nami biedronka, ale bez kropek. Czy widzieliście kiedyś biedronkę, która nie ma kropek? Zapewne odżywia się owadami, które są sprawcami dziurek w liściach na całej tej roślinie. Zresztą tu jest jej koleżanka, która również wybrała się do leśnej stołówki. Ten pająk jest naprawdę mikroskopijny. Ma, myślę, że w rozstawie około centymetra, ale spójrzcie tylko, jaki urodziwy. Pająk jest zielony, a jego odwłok wygląda jak miniaturowa śliwka mirabelka. Coś pięknego. A to jest drzewko obfitości. Spójrzcie tylko na to. Nie mam pojęcia, co to jest. To coś wygląda jak skrzyżowanie cykady z motylem. Może ktoś pomoże, z jakim gatunkiem mamy do czynienia? Bo tutaj bez wątpienia mamy do czynienia z pająkiem. Nawet wystawił nóżkę, żeby nam pomachać. Dotknijmy.
Moją uwagę przykuły pieniste osłonki wytwarzane przez owady. W środku znajduje się owad i ta osłonka jest dla niego ochroną, ale kiedy zbliżyłem się do osłonek, znalazłem to. I to jest wręcz niewiarygodne. Mamy do czynienia z ogniwem pośrednim pomiędzy ślimakiem skorupowym a ślimakiem nagim. Widzimy wyraźnie, że ma płaską muszlę, no i niestety dotknąłem go i strąciłem. Tak to czasem bywa, ale zdążyliśmy się mu przyjrzeć. Nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest na pewno owad, bo chodzi. Czy ktoś z was wie? Nigdy w życiu nie widziałem czegoś takiego. Co to może być? On ma mniej więcej 4-5 mm długości. Już myślałem, że dziś nie trafię, ale mamy modliszkę i to w jakim pięknym kamuflażu. Muszę się ostrożnie zbliżyć, żeby jej nie wypłoszyć. I trochę przybliżymy. O jacie! Ona wygląda dokładnie tak jak kora drzewa, na którym siedzi. No coś niewiarygodnego. Prawdopodobnie mamy tu do czynienia z przedstawicielką grupy modliszek, zwanej z angielskiego bark mantis, czyli modliszki korowe. A dlaczego? No bo ich kamuflaż przypomina wzór i fakturę kory. Zbliżając się do rzeki, moją uwagę przykuł śpiący motyl. Piękny, skrzydła w białe łapki, na krawędziach zewnętrznych lekko opalizujące na niebiesko. Moi drodzy, prawie wszedłem do dziupli w potężnym drzewie i w jednym kadrze mamy przepiękną ropuchę, zaraz przyjrzymy się jej bliżej, a tam dalej heteropodę i nie ukrywam, że bardzo bym się ucieszył, gdyby ta heteropoda okazała się czymś innym niż heteropodą venatoria. Ropuszka jest bardzo spokojna i ufa doskonałemu kamuflażowi. Oprócz tego, że kolorystycznie jest dopasowana do otoczenia, to kiedy przyjrzymy się jej bliżej, widzimy, że na skórze ma dosyć szpiczaste wyrostki, które jeszcze bardziej pomagają zlewać jej się z korą czy z glebą. A teraz rzut oka na pająka. Czy ty jesteś heteropodą venatoria? Póki co widzę, że tylko świeci się tobie oczko, więc muszę wleźć do dziupli, żeby przyjrzeć się bliżej. Trzymajcie kciuki, żeby nie było tu żadnych skorpionów. No nareszcie, heteropoda, która nie jest venatorią. Czyżby heteropoda tetrika? Na uwagę zasługuje nie tylko piękne ubarwienie, ale to, że z lewej strony brakuje jej jednego odnóża. Pająki mają zdolność regeneracji odnóży pod warunkiem, że nie przeszły swojej ostatniej wylinki. Jedziemy? Najmocniej przepraszam. Wyszło, jak widzieliście, pod kątem zwierząt mogłoby być dużo lepiej, ale to jest zależne między innymi od pogody, terenu i tak dalej. Ale to nie znaczy, że wyprawa była nieudana. A w zasadzie parę wypraw, odbyliśmy kilka spacerów dla zdrowia i to w bardzo miłym towarzystwie. To się wszystko zgadza, także życzę wszystkim miłego dnia, no i zostawcie suba.